Omuhururu y'omuny'eishengyero wa Ibanda South, John Paul Ninkusiima, ey'okuhezaho amaju g'ebinyaatsi hamwe n'ag'ebireere yaakwatiraho amaka ikumi okuruga omu gomborora ya Nyabuhikye erikumanywa nka Bwahwa. Amabaati aga bagatungire aha mbuga z'egomborora yaabo kandi omuny'eishengyero yaashoboorora ahabw'enki naabakwatiraho. Eshaaha ezi naamanya ngu amaka agarimu abashaija n'omukazi Kandi abaingi naashanga mwine ndunde emwe y'eitaka, abamwe mwine ekicweka kya ndunde, mbwenu obwekoro tiburiho. So nikyo kucwamu nkabaheereza amabaati g'okushakaaza. Abaaganyirwamu bamwe baatworeka ahu batwire barikutaaha kandi omu kusiima, omuny'eishengyero baayoreka oburemeezi obutwire omu maka gaabo. Mbe ninteerwa enjura nyebuuzaho na Mukama ninza kurabamu. Kwonka naagira okushemererwa munonga ahabw'eizooba eri. Panado naaryaho naamwecwa andeeteire amabaati. Niimusiima Ruhanga mbwenu amwongyere ekisanja. Mbaire ndi omu mbeera mbi ei mbaire ndimu ahabw'okuba mbaire ninteerwa enjura ibara kiro ibara kasese mbwenu eki naninsiimira omupanado waitu ogu yanyiha omu mbeera mbi. Niinyenda naakumara ekisanja ky'emyaka etaano, ebinyaatsi n'ebireere omu bantu omu maka g'okushanga omushaija aine omukazi n'omwana we, ebyo ninza kutsiga naakora ki? Naabisiibura. Abeebembezi omu gomborora egi nabo baayoreka okusiima kwabo aha muny'eishengyero beitu baashaba abaaganyirwamu omuhururu egi okutandika okwefaho. Tinkakireebaga n'okukireebaga eki. Exercise ezi akaiza agireetaho abantu babwe kutera amabaare. Nambwenu nk'omu muka gwangye gwa Bwahwa nafunamu abantu basatu. Honourable ninkusiima obuhondano bw'omu maka wabwihaho. Ebintu ebiro nibikira kurwanisa abashaija n'abakazi ahabw'okuba omukazi washanga oswire omukazi arikurara nateerwa enjura buri kiro n'amaka ago tigakabaho. Gashakwa Timothy Mushabe.